Hnub no peb pais hlais nplej na, rov tuaj hlais nplej na hnub no na. Peb yuav hlais nplej, cov nplej pem no na, pib sawv kev pib hlais nplej zom zaws lawm. Tuaj txog puag nram ub tuaj ces sab sab sawv kev pais na. Peb yuav pais hlais puag pem luag pem no los na. Nrog peb hlais nplej na, nplej zoo hlais heev na. Nce toj sawv, peb tuaj hlais nplej mas tuaj coob lom zem kawg na. Kuv khiav hauv no tuaj ces sab kawg nkaus. Maj coj nej tuaj saib lawv taug kev tuaj hlais nplej na. Yuav hlais zaj no, tag nrho qhov no lawm puag pem roob na. Tseem nce txoj kev ntxhab ntxhab los puag pem. Sab kawg nkaus. Tam no ces lawv nce tuaj txog na. Tuaj hlais nplej kawg nkaus na. Muaj hluas nkauj Hmoob hluas nkauj Mab Daum tib si na, ob tug ua ntej ntawm no hluas nkauj Mab Daum na. Nce toj no puag pem na, pais pais, pais pais. Nce no pem na, nce toj kawg nkaus, hlais npleem pais xwb. Sab kawg li. Sab sab no, tsis ua los tsis tau noj tau haus ces yuav tau ua na. Peb tuaj txog teb, peb luag teb ces peb pib hlais nplej nqis hav no ntawd na. Peb coob hlais kawg na. Peb hlais nqis hav no puag nrad na. Cov peb hlais nplej na. Hluas nkauj, ob tug hluas nkauj tam no. Cov peb hlais, peb yog hlais no puag nrad na, nrog peb hlais nplej no puag nrad, puag nram qab nrad na. Peb tuaj puag nram ob tug ntoo ua ke puag nrad tuaj na. Peb tuaj txog pem no mas sab kawg li na. Peb rov qab los so ntawm no na, ib kab laj no rau tom, peb yog hlais ntawm txoj kev no rov qab no rau nrad, rau qhov yav tav su thiab ces peb hlais qhov no kom mus txog nram ntej nrad thiaj ze tsev noj mov, tsev noj mov nyob puag nrad lawm. Rau qhov yog yuav pais qab pais hlais puag pem luag no los ces deb deb na, ces peb hlais ntawm qab no rau nrad xwb. Tshuav tag nrho no puag pem hav zoov, peb hlais ti nram qab na. Tshuav ib qho me me no rau nrad. Peb hlais tag qhov me me no ces peb yuav pais noj su na. Yog hlais puag pem luag los txog mas sab kawg nkaus lawm. Ib chim no peb pais noj su na, peb hlais qhov me ntsis me ntawd tag ces peb yuav pais noj su. Txog ntawm txoj kev no ces sab sab, tus so los tseem so zom zaws, ho tus hlais ces twb hlais zom zaws na. Tam no ces peb hlais tag na, txog nram qab teb no ces peb yuav pais tsev na. Peb pais noj su na, phooj ywg sawv daws na. So zaum peb lug tsev no na. Ib pliag su tsis tau siav ces peb so no zaum peb lug no. Hnub no ua cov nqaij qaib no rau peb noj su na. Saib saib ces zaum peb lug tsev no tsaus tsaus tsis pom na. Su peb noj su na. Muab cov tais los rau peb lub ntawm no rau tau ces peb noj su na. Tshaib plab kawg na. Noj su ces kuv yuav pais noj su thiab na. Tshaib plab na. Tag ces peb yuav rov qab tuaj hlais nplej na. Kuv twb tuaj ua ntej puag tim no los tuaj rau kab nplej tsis tau hlais tid rau pem no. Tuaj hlais nplej puag tim ze ze puag tim rub peb saib na. Rub ze mas pom tsis zoo lawm. Peb yog hlais nplej pem luag los hlais kab tsis tau hlais tim no na. Hlais puag pem no los na, rau peb hlais nplej na. Tam no ces peb tuaj hlais nplej na. Cov hlua pem tseem pom nab ntsuab tseem sib tw ntaus nab ntsuab qw los ze pem na. Peb yog pab hlais nplej ntawd, tsob tab ntoo tom nej rau nram thiab na. Peb hlais nplej na. Peb twb hlais nplej tag los txog ntawm tsev no na. Cov npaj pais tsev los pais, cov yuav mus ua si los mus na. Tam no ces twb plaub moos tawm no na. Ntawm no cov phooj ywg sawv daws ua tsaug sawv daws na. Uas nej ces caum nrog peb mus, tsaug nrog nej, uas nej ces caum nrog peb hlais nplej hnub no na.